ฮัลโหลสวัสดีครับโทษทีวันนี้เปิดเลทหน่อยหนึ่ง สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงบ้างผมเขียนมาถึงไหนละเดี๋ยวขอดูก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะนี่ใช่ไหม this one right ใช่ครับ more and more ไม่ farmers ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ ไม่น่าใช่ อันนั้นเป็นทำไปแล้ว ผ่านไปแล้วอันนี้ป่ะ this one right ถูก ใช่ค ป่ะ รับ โอเคขอไอเดียก่อนครับสู้ อันนี้ใช่ไหมครับก็คือในตัวพารากราฟแรกครับผมก็เขียนไว้บอกว่ามันก็มี positive effect หลายอย่างครับเช่นแบบว่าการที่ใช้เทคโนโลยีการใช้คอมพิวเตอร์มาช่วยเรียนก็ทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นครับก็ผมก็ยกตัวอย่างเช่นสมมติใน biology class อย่างเงี้ยครับเช่นในชีววิทยาก็สมมติว่าเวลาเราทำ demonstration หรือว่าทำ experimentation อะไรสักอย่าง ๆเวลาเราทำการทดลองเช่นอาจจะเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตหรือเกี่ยวกับdissection พวกนี้ครับเกี่ยวกับผ่าหรือว่าพวกforensic อะไรพวกนี้ครับที่เป็นเกี่ยวกับ forensic dissection ที่เป็นเกี่ยวกับชันสูตรศพอะไรพวกนี้ครับมันพอเราใช้พอคือถ้าเปรียบเทียบว่าเราเรียนอย่างเดียวสมมติว่าเราเรียนแต่ทฤษฎีครับเรารู้แต่ theory แต่ว่ามันมันจะทำให้เด็กแค่แบบเขาเรียกว่าอะไรครับนึกภาพว่า visualize กับว่ามันจะเป็นยังไงแค่นั้นแต่ว่าพอเราใช้ตัวคอมพิวเตอร์เอามาช่วยเนี่ยมันเหมือนเช่นแบบอาจจะโชว์ภาพโชว์วิดีโอที่เป็นของจริงที่เป็นแบบเรียลๆเลยครับให้เห็นว่ามันเป็นยังไงแบบหน้าตาเป็นอย่างนู้นอย่างนี้หรือว่าอาจจะใช้คอมพิวเตอร์มาช่วยในการในการทางแพทย์ก็ได้แบบช่วยในการเรียนการแพทย์เช่นแบบว่าเราจะดูแบบสมมุติเรามีศพจากศพหนึ่งใช่ไหมครับสมมติแล้วเราก็อาจจะดูผ่านแบบผ่าตัดแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรครับดูข้างในร่างกายมนุษย์โดยการที่ใช้เทคโนโลยีใช้กล้องแบบส่องเข้าไปดูประมาณนั้นแล้วก็ทำให้เราได้เห็นของจริงทำให้แบบได้ทำจริงๆครับได้ลงมือได้ปฏิบัติ take action จริงๆอะไรประมาณนั้นครับส่วนvoice 2ก็จะเป็นเรื่อง delivery เป็น information delivery หรือว่าการส่งข้อมูลครับก็คือมันค่อนข้างไวแล้วก็มันก็มีมี positive effect หรือว่ามีข้อดีกับคนที่เรียนต้องการจะเรียนออนไลน์มาเนี่ยเพราะว่าเขาอาจจะสามารถ add หรือว่า add หรือว่าสามารถตามหรือว่า catch up คุณภาพหรือว่าแบบพัฒนาการของการเรียนได้มากขึ้นนะโดยการที่บอกว่าสมมติเรียนไม่ทันก็ไปเปิด Google ไปดู YouTube ไปอะไรพวกนี้หาข้อมูลเพิ่มมาหรือว่าจะไปอ่านตามสไลด์จากที่ครูให้มาเป็นไฟล์หรือมาเนี้ยคือมันส่งให้แบบง่ายมากครับไม่ต้องไปอะไรพะวงอะไรเยอะแยะครับอันนี้โจทย์ข้อสอบนี่เราเอามาจากไหนอะเล่มไหนครับนี่ผมเอามาจากข้อสอบแซกที่ในไฟล์ที่ส่งมาจริงเหรออ๋อ SAT ใช่ไหมหมายถึงว่าถ้าที่ discuss ไปแล้วนะหรือว่าที่ upcoming เพราะเพียงไม่เคยอ่านไม่ได้เห็นไม่เป็นไรสักเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับที่ส่งมาโอเค good so clear นะไม่มีปัญหาคือเช็คไอเดียเฉยๆไม่มีอะไรหรอก Some educators argue that every child in every school should have access to computers. Others believe that the value of the computers in a classroom is overrated อันนี้คือ key ใช่ไหมฮะ and that computers may actually interfere with the learning process ก็ใช่แต่ก็ไม่ชัด In your opinion how important are computers in the classroom Use specific reasons and example to explain your answer all right นะครับ In a controversial opinion นะครับ
เฮ้ยเขาเปลี่ยนเป็นฟอนต์นี้ดีกว่าไม่ได้ไม่ชัดหายเลย controversial opinion it is towards the use of computer in a classroom that it may hinder the learner's academic development in classes. On the other hand, others argue that computers should be accessible for better learning purposes. This essay will explain further detail according to the advantage of it. อันนี้เฟรชนี้ได้ขอเช็คก่อนนะครับ1มั่นใจไหมมั่นอยู่ The use of computer in a classroom that it may hinder the learner's academic development in a class. เดี๋ยวนะพี่กำลังคิดอยู่ว่าถ้าเราใช้ on the other hand ก็คือมันย้อนแย้งถูกไหมก็ได้ครับผมให้1ให้2อันนี้ผ่าน this essay พี่ว่าผ่านแล้วนะครับ achieve ครับผมachieve of นะครับ introduction ครับผม word choice ก็ไม่น่ามีปัญหา structure ไปอยู่นะครับ is impressive yeah ไปที่ paragraph ที่1ตื่นเต้นไหมวันนี้ไม่คอมเมนต์เยอะนะครับเพราะคิดว่าเราน่าจะแฮปปี้ละไม่ชัดอะไรวะ Nowadays educational technological advance have bring about a variety of benefit to student ได้ครับtopic sentence ผ่าน computer functional system primarily become involved with storing and retrieving different information at in school ครับได้ฮะได้ไหม big primarily become เข้าอีกเครื่องนะครับได้แบบหนึ่งครับผมต้องทำยังไงenable นะthat's it เข้ามาเลยแป๊บหนึ่งนะเริ่มเบลอแล้วเนี่ยpause โอเคทีนี้นะครับใจเย็นๆพี่เริ่มเบลอนิดหน่อยcomputer functional system primarily becomes computer functional system ขอเช็คก่อนนะครับ1 2 become have become กับ become อันไหน work กว่ากันbecome ก่อนก็ได้ become involve แต่ว่าถ้า become มันทำไมเซนส์อยากให้เติม s ถ้า become ขออนุญาตเปลี่ยนครับเป็นอย่างนี้ have become ดีกว่า retrieving independent information at school in school setting at the school ไม่แน่ใจลองไปเช็คดูดีๆนะตัวนี้สมมติให้ preference at the school in the school setting กับ at the school ส่วนใหญ่ at the school มากกว่านะครับลองไปไล่เช็คนะครับตัวนี้เป็น position ที่แบบว่า range structure ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ขอลงล่าง additionally หมามาอะไรนะเมื่อกี้คุยกับแม่ครับโอเค additionally this brings a positive effect to a pedagogical approach
by allowing students to experience access เหรอexperience allow to experience all accessibility ใช่ไหม ability ควรจะเป็นอย่างนี้มากกว่าเติม h ไหมเนี่ย1 IES ได้กันdeeper understanding in biology, for example, right? Images and video can be illustrated through computer screen อันนี้ไม่ค่อยเคลียร์ปรับขึ้นเป็นโมเดิร์นได้ไหมหรือว่า state of the art ได้แต่ว่าน่ากลัวหน่อยถ้าจะใช้พวกนี้เพราะว่ามันแบบช้อยเบอร์ใหญ่ไม่แน่ใจแต่ต้องขยายนิดนึงนะเพื่อความ clarity นะครับ while you're demonstrating laparoscopic surgery ได้ครับ student will familiarize themselves with human organs characteristic including the way of conducting dissections rather than visualizing its look and appearances ลองไปปรับ word choice ดูก็ได้แต่จริงๆแล้วก็ได้แหละ looks นะครับin result this actionable knowledge will ไม่แน่ใจว่า actionable knowledge หรือเปล่าตัวนี้นะครับ let's say ว่า interactive นะครับ learning approach or นะครับ modern equipped learning strategy ควรจะเป็นทรงนี้มากกว่านะครับเราไปได้เช็คนะอันนี้ไม่ชัวร์แต่ว่า actionable knowledge ยังไม่ชัวร์ว่าใช่หรือเปล่านะครับครับผ่านปรับ wording นิดๆหน่อยๆนะฮะให้พอมีซีนแต่ไม่คอมเมนต์เลยเดี๋ยวเราตกใจนะฮะไม่มีคอมเมนต์เลยเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเราค่อนข้างไม่มีปัญหาเรื่องการเขียนแล้วที่ดูนะครับ in terms of delivering details which provide further and clearer explanations to an information receiver ตัวนี้น่าจะเป็น to receive ดีกว่านะครับ such require information น่าจะเขียนผิดนะครับคุณอาจจะเขียนว่า recipient นะครับreceiver น่าจะใช่ปะเขียนผิด recipient PE จะกดยังไงอะ PIENT ครับอย่างนี้ใช่ปะโอเคเนาะ it's not receiver โอเคโอเคนะครับไม่เป็นไรแต่ว่าพี่คิดว่าถ้าต้องเขียนเนี่ยควรจะเป็นอย่างนี้มากกว่าลองแพทเทิร์นนี้มันน่าจะคิดกว่านะครับ age transference is rapid although ลองไล่เช็ค although reportedly higher number นี่ที่ปรับ word choice นะครับเขียนอะไรกัน a higher number of game addiction of teenager among teenager เนาะต้องเป็น among teenager อะไรกัน or นะครับ a new generation of XYZ ถูกไหมไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้นะฮะแอบมั่วแล้วไปสิอันว่า x แล้วกันหรือว่า y หรือว่า z whatever นะครับ may be concerning for a parent because of technology influences it is still necessary ตัวนี้ถ้าไม่ because of จุด full stop ได้ปะแล้วก็เปิดใหม่ได้ไหมพี่รู้สึกว่าทำไมมันต้องจบทำไมพี่อยากให้มันจบเดี๋ยวแป๊บนึงขอดูก่อน check audio reportedly ไม่ได้เพราะว่ายังไม่จบประโยคแต่มันยาวไป มันยาวไปจนอยากตัด it is still necessary for working and learning process although หนึ่ง full sentence ไหมตัดจบได้ครับผ่านอันนี้ปรับเพิ่มนิดหนึ่งนะครับไม่มีปัญหาส่วน it is still necessary for working and learning purposes so for approach มากกว่าพี่คิดว่านะ and learning purposes อันนี้ได้แหละแต่เพียงแต่ว่าไอแค่ไม่แน่ใจว่าต้องเขียนให้นึกตลอดเวลาว่าทุกครั้งที่เขียน now เนี่ยพยายามเขียนเพื่อดึง clarity ด้วยการ plus adjective นะครับประมาณนี้ the one ก็มา who have made a self-imposed decision to study online แปลว่าอะไร self-imposed decision แปลว่าอะไรครับในมุมมองเราต้องการ meaning ลึกกว่านั้นปะนี่คือเป็นควบคุมอย่างนี้เหรอหรือว่าอะไรเป็น decision ที่แบบเป็น your own decision นะครับคือแบบว่าเป็นการตัดสินใจที่เรา create ขึ้นมาเองครับ make ขึ้นมาเองประมาณนั้นครับที่แบบไม่มี obligation นะครับคือหมายถึงว่าเราว่าออนไลน์ที่ต้องควบคุมตัวเองใช่ไหมฮะประมาณนั้นครับไม่แน่ใจ self control สมมติพี่ใช้คำว่า self control ได้ไหมเพราะอันนี้แบบนานมากๆครับตอนอันนี้ผมไปเจอในมันเป็นของ reading นะครับแล้วผมเจอ location เนี้ยแต่ว่ามันเป็นปีเจอแล้วผมจำได้ครับไม่คือพี่คำเนี้ยมันใช้ได้แต่ว่าพี่ไม่รู้ว่าแบบมันสื่อถึงความหมายที่เราได้หรือเปล่าไม่เป็นไรแต่พี่คิดว่าพี่ให้แล้วกันนะครับto study online during a pandemic outbreak ก็มานะครับ they can catch up their learning qualities their learning quality as in actual class อันนี้เคลียร์ขึ้นก็ต้องเป็น compare when you compare it between the two right แต่จริงๆแล้วเนี่ยพี่คิดว่าตัวนี้พี่ขอปรับนิดหนึ่งแล้วกันนะครับสมมติใช้คำว่า compare with นะเติม ed หรือว่า compare to อันนี้ก็จะเป็น structure ที่น่าสนใจใช่ไหมฮะ compare with นะครับ online learning which require สมมุติอยู่จะเล่นกับ self imposed นะครับมาละแป๊บหนึ่ง self imposed decision making toward นะฮะ learning ability in a wide range of นะครับ learning successful learning success ก็ได้ it is true that children will be able to do better than in หมายถึงว่า better กว่าหรือว่าเท่ากันใช่ไหมเรากำลังจะพูดแต่ว่าพี่กำลังคิดอยู่ว่าแบบactual classroom idea achievement เดี๋ยวผมไปตักข้าวแป๊บนึงครับได้ครับ
โอเคครับกลับมาแล้วครับโอเคนะ alright นะครับ compare with ลองเล่นกับ sentence นี้นะก็น่าสนใจไปอีกแบบมันจะมี compare with กับ compare to แต่ว่ามันใช้ได้ทั้งคู่แหละนะครับพี่คิดไอเดียพี่ได้ไหมเนี่ยแบบหนึ่งขอเช็คก่อน1 2 it is true that students will be able to do better than คือ compare between the two เอาง่ายๆคืออย่างนั้นนะครับ as actual class ก็ได้ยูก็เขียนได้อันนี้คือเป็น option ที่แบบ add เข้ามาเพิ่มเนาะโอเคแต่ไอเดียอยู่ได้แล้วแหละนะ by receiving useful content from the presentation prepared by teacher ดีมากครับ if this method is taken into consideration หมายถึงว่า self exposure นะใช่ไหม having delay feeling discouragement delay เติม ed หน่อยใช่ไหมคิดว่าไม่ใช่เหรอทำไม delay ไม่สามารถเติม ed แต่ having ส่วนใหญ่มันก็ต้องเป็น ed นะ structure นี้นะครับ this ไม่ต้องมี method แล้วมัน cross ไปเลยครับ this ให้เขา refer เองหมายถึงว่าอันนี้คือพูดถึงเราจะเขียนลักษณะของ pronoun let's say ว่า pronoun reference ถูกไหมครับ pronoun reference แต่ว่าคนอ่านจะต้องไปย้อนเองให้ examine ได้ไปหาเองว่า refer ถึงอะไรนะครับโอเคไหมแต่ไม่แน่ใจว่า delay ตัวนี้น่าจะต้องเป็นinconsistent ถูกไหมฮะ consistent หรือว่าแบบ threaten right ed ได้ฟีลนั้นอันนี้อยู่เขียน5 paragraph เหรอ4ไม่ใช่เหรอถูกไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีมากครับแฮปปี้แต่ว่าอยากให้เขียนอีกนิดนึงนะครับอยากให้ได้อีก body paragraph เขียนให้พี่ดูเลยได้ปะ ชอบ challenge 5เหรอวันนี้เราเขียน5เหรอผมอยู่ข้างล่างครับไม่ได้ลงมาก็เลยไม่เป็นไรdon't worry ถ้าอย่างนั้นพี่ก็ต้องได้งั้นก็คอมเมนต์ต่อแล้วกันนะครับใจเย็นๆแต่ก็ impressive อยู่กับภาษาอยู่ได้นะครับลองเขียนให้ดูอีก paragraph หนึ่งดีกว่านะสมมุติพี่ขอ add เพิ่มขอไล่เช็คเพิ่มแล้วกันนะเดี๋ยวอยู่จะได้แบบดู sample version how important are computer in this classroom นะครับพูดถึงคอมพิวเตอร์ใช่ไหมอันนี้ add นะ added version นะครับfurthermore it is still inconclusive นะฮะthat the effectiveness of exposures integrated computational learning approach โอ้โห spelling check นี้คือแบบไปสอบกับคอมไม่ได้เลยนะครับ will be one of the most can't wait in explaining the fruitful นะครับattaining knowledge
in actual learning approach สมมติอย่าอยู่อันเนี้ยต้อง full stop ละไม่งั้นอย่าไอปิดตัดไม่ได้โอเค attending นะครับ one of an argument is that exposure to exposing ดีกว่านะ the นะครับ technology such as having tremendous time playing game relying on the computer screen can be hazardousได้ไหม toward a quality of learningไม่ได้เลยนะครับ this can lead to possibility of having inactive lifestyle reducing ability to critique eliminating chances เดี๋ยวมาแป๊บนึงนะครับ ได้ครับ thinking criticallyโอเคครับกลับมาแล้วครับได้นะครับประมาณนี้furthermore however เดี๋ยวพี่ก็ลองเขียนเล่นๆดูก่อนแล้วกันนะครับwith the integrated computer equipped computer learning for effective instruction it is likely to having a chance opportunity to learn more with นะครับ self-independent or self-study which can let student feel stress-free and actively engaging แป๊บหนึ่งนะครับขอเช็คก่อน student feel ไม่ชัดขออนุญาตเปลี่ยนครับผม realize ดีกว่า
to all learning approaches and acquisitionเขียนประมาณนี้นะครับ however 1 one argument supporting detail this can let however ปิดจบแล้วนะครับสำหรับ supporting detail เนี่ยเคลียร์ครับไม่ต้องเพิ่มต่อละครับผมแล้วก็เช็ค proofreading อันนี้คือเขียนประมาณนี้ได้เพราะว่าเราใช้ประโยคยาวเราไม่ต้องดึงไอเดียเยอะไม่งั้นมันจะ redundancy นะครับภาพรวมไล่เช็ค conclusion อยู่เลยนะครับอันนี้เป็น option เสริมนะฮะให้ format insert ไปนิดหนึ่ง insert whatever in conclusion image and appropriate content colorful สมมุตินะ colorful image and appropriate สมมุติ comma ดีกว่านะครับ interactive video ใช่ป่ะ video and visualize approach which can be seen in an appropriate content can be displayed ก็ scene ไปเลยแล้วกันถ้าอย่างนั้นนะฮะscene ไม่เอาอีก approach to appropriate content computer screen ทำไม can be แป๊บหนึ่งนะครับ display ใน computer screen require are all essential แล้วกันนะครับ which easily make student understandable ได้ understandable ก็คือตามด้วย make have led plus adjective for their studying เคลียร์ขึ้นนะครับได้ครับอันนี้ต้องปิดจบลักษณะนี้ถึงจะ bingo ครับผมปรับ word choice ให้นิดหน่อยภาพรวมก็ภาษาก็ใกล้เคียงกับที่พี่เขียนแล้วนะเพราะถ้าพี่เขียนจริงพี่ก็เขียนทรงนี้ครับอยู่ก็ออกเป็น7 ถึง 7.5 หรือไม่ก็8นะเพราะฉะนั้นเคาะแบนครับผมไม่รู้เหมือนกันแต่ที่รู้ก็น่าจะได้ประมาณ 7.5 ครับผมคิดว่านะเพราะอะไรเพราะว่าไอคิดว่าcontent ก็ is creative นะแล้วก็ generalizing นะครับ idea ก็ impress พอสมควรนะครับstructure and grammar ก็ดูเข้าท่านะนะครับก็เขียนตามที่พี่คอมเมนต์หมดเลยก็ไม่รู้จะแปะอะไรละก็ happy vocab ก็ text time ไปนิดหนึ่งก็สิ่งที่อยู่น่าจะรู้ดีก็คือ word choice กับ Cambridge check นะครับโอเคไหมดิก Cambridge ช่วยคุณได้นะครับอย่าพึ่งคนครับต้องพึ่งอุปกรณ์นิดหนึ่งนะตอนนี้ภาพรวมก็ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ย error free จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ละถ้าที่พี่ดูนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยภาษาอยู่ก็คือไปไกลเหมือนกันนะเนี่ยพูดถึงก็คือ text time ไม่ถึงปีเนี่ยภาษาได้เบอร์นี้ก็ impressive นะฮะใช่ไหมปกติผมชอบผมใช้ปกติผมชอบไม่หลังๆไม่ค่อยใช้ Cambridge เท่าไหร่ครับปกติชอบแล้วใช่ตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรครับimitate หรือว่าเรียนแบบวิธีการแบบเขาเรียกไม่ได้เรียนแบบครับแบบว่าเหมือนทำให้ตัวเองคุ้นเคยกับแบบ
ไอ้คำศัพท์ไอ้พวกเนี้ยครับ ไม่เป็นไรก็คือ ไปดู ดีมากผมดูข่าวแล้วก็ได้ยินเขาพูดมาครับ แล้วพอได้ยินบ่อยแล้วมันก็แบบคือตัว Cambridge เนี่ยมันจะ intense นิดหนึ่งหมายถึงว่ามันเยอะอะครับไอก็เข้าไปดูเนี่ยแต่ว่าไอก็ จับไม่ได้เพราะว่ามันเยอะเกินความหมายคือว่าCambridge มันจะเป็นตัวที่แบบให้เรานึกว่าเป็นconsultant อีกคนหนึ่งแล้วกันในแง่ของคำศัพท์ได้ไหมเพราะว่าคนไม่สามารถไปถึง Cambridge เบอร์นั้นได้เข้าใจปะหมายถึงว่าต่อให้ไอพูดอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันเป็นลักษณะของ human error อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น word choice แต่ว่าเราสามารถเช็คกับ Cambridge ได้แต่ทีนี้เนี่ยตัวภาษาอยู่เนี่ยพี่วางใจละเท่าที่ดูแล้วเนี่ย range structure ค่อนข้างมั่นใจว่าไม่มีปัญหาแต่ว่าเช็ค meaningful sentence กับ timing ในเวลาแค่นั้นเองนะครับ word choice พี่พยายามแอดนิดนึงเพราะพี่เป็นคนอ่าน Q2 คนเขียน Q แรกเนี่ยหมายถึงว่าคนเขียนส่งเนี่ยเขาไม่ค่อยมีเวลา proof หรอกมันจะไม่ทันนะครับความหมายคือว่าถ้ายูต้องการแบบ bingo จริงๆยูต้องเขียนมาจนแบบส่วนหนึ่งของชีวิตไปละนะฮะเป็นแบบเขียนเก่งอยู่แล้วซึ่งทำได้ดีอยู่นะฮะเท่าที่ดูนะแล้วก็พี่ก็ไม่น่ามีปัญหาครับ appreciate กับภาษาเขียนแต่ว่าอาจจะมีแบบเขียนไม่เต็มในที่นี้คือมันยังพอแอดได้ในระดับหนึ่งนะครับถ้ามองตาม structure นะThat's it clear นะ happy ไหมไม่รู้แต่ที่รู้คือเบอร์ใหญ่อยู่นะครับก็เขียนไปเรื่อยๆเขียนให้ได้มากที่สุดวันต่อวันนะเพราะเราเจอกันทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับปิดจ็อบนะ move ไปที่ discuss พร้อมแล้วเหรอต้อง discuss แล้วเหรออยากตัดให้ไปทำ listening เห็นโจทย์ discuss แล้วรู้สึกกับเริ่มเหนื่อยแทนเลยอ่ะยูเคยทำ listening ของตัวอื่นไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัว Cambridge มันก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำ listening แล้วกันนะวันนี้คือคุยยาวๆไปแล้วกันนะครับแป๊บนึงนะขอดูเราถึงข้อไหนแล้วอ่ะพี่จำไม่ได้ต้องลองเลื่อนไปเรื่อยๆครับอยู่จำได้ใช่ไหม credit card เหมือนพูดไปแล้ว Fred movie พูดไปแล้ว eye to eye พูดไปแล้ว today talk shows อันนี้ไปยัง นี่ไปแล้วครับ eye to eye เนี่ยไปแล้วแต่ว่าตัวนี้ครับ city suffer ยังปะยังเนาะงั้นเริ่มที่ city suffers นะครับโอเคเปล่าเดี๋ยวให้เวลาอ่านก่อนแป๊บหนึ่งจะ impromptu หรือว่าจะยังไงฮะเราเพราะว่าถ้า impromptu กับคิดเองผมว่าก็ไม่ต่างกันนะครับเพราะว่างั้น impromptu ได้เมื่อไอเห็นโจทย์แล้วไอเหนื่อยแบบเหนื่อยแทนหมายถึงว่าตัว เห็นโจทย์แล้วคิดไม่ออกแบบ oh gosh อะไรเนี่ยเหมือนแบบดีเบตเลยเนาะalright so 28 right question 28 here เมื่อเช้าติวไม่ใช่ติวสอนให้อินเตอร์แล้วแบบสอน writing ใช่ป่ะทีนี้เด็กก็มีการไม่ใช่ว่า feedback หรอกเขาก็อยากให้เราคอมเมนต์ละเอียดแต่ว่าเราคอมเมนต์ละเอียดไม่ได้เราก็แค่คอมเมนต์แล้วก็ให้คะแนนถูกไหมครับใครจะมานั่งคอมเมนต์ละเอียดอย่างนั้นมันก็คือแบบเดี๋ยวจะลากยาวแต่ก็ด้วย demanding ของน้องๆอินเตอร์ก็เลย ก็ต้องคอมเมนต์นะครับ writing เขาอยากรู้จุดคอมเมนต์ alright so question 28 here many cities suffer from serious air and noise pollution as well as endless traffic jams because of too many cars. Some people feel that the cities of extensive public transportation system should ban passenger cars and force people to walk, bike, or use public transportation here. I think it's quite effective here. So do you think it is a good idea? Why why not? ไปเลยเดี๋ยวขอเกี่ยวข้าวนิดนึงครับได้
I don't think this is a good idea, like to force people to use public transportation, like especially when we say that, like I will give you for some examples. Like when I go outside, I say like in a train or even a public train, a public bus, when these people trying to go, like when these people trying to change the transportation modes by using their own vehicles into going to somewhere by using public transportation. I would say that this affects how we, like, how the world is going on right now, because like we need, because this is the warning of the experts who specialize in biology, or like this is argued by many doctors, because they say that during this situation it is the phenomena of a pandemic, so there will be more possibilities that the disease will be able to spread more rapidly if there is a cluster, or if there is a crowd of people staying together without realizing about social distancing, without be aware, like without being aware of getting infected. So I think that that's going to be better idea if they use their own cars and their own vehicles. And I think if we talk about in this in nowadays, like I don't know that traffic jams are the biggest problem in our country or not, but if we compare between this issue and a pandemic, we can say that it is undeniable to say that people don't tend to use their vehicles, or people don't often go outside due to the curfew, due to the policy of curfew. And also our country still offers the policy, and also like the government still employs their authorities to like to obligate people to follow the rules, to follow the regulations and laws of like quarantine, and reduces time and limits the time of staying outside, so less and less cars will be used. I think traffic jams might not be the main problem that we should take into consideration right now. So in my opinion, I don't think this is a good idea yet. And those explanations that I have discussed earlier can be the most reasonable ideas to support my opinion that so it's not a main problem. And passing, like public buses, public cars also shouldn't be used as much as possible. I think that's gonna be better. Mm-hmm. I see a point here. คำถามเกิดอะไรนะ noise pollution serious air pollution ก็คือไล่ให้ไปเดินซะถูกไหมครับ ประมาณนั้นปะ but I do agree and to me I think that I don't know how I agree with this kind of statement. I'm going to say that it is important to say that it is kind of like an alternative
approach, right, to solve this kind of a serious air or noise pollution. So actually, I do believe that it is hard to happen with this kind of operation or approach like this. But to me, I think that let them work, let them ride a bike or use public transportation is just kind of a key to do so. Just because, in terms of like, just because with the deteriorating of serious air or noise pollution here, it's all about like it takes it causes from a traffic problems here. So meaning that lots of people are using cars in the common road or way that everyone have to use with share road together. So meaning that lots of people are going to have their own car or private car instead of using other public transportations here. And I think that to urge people who can use the public transportation is a key, even it's hard to control it. But to me, I think that is just kind of like the things that we can raise any kinds of awareness or concern toward reducing serious or noise pollution here. This might be an alternative approach that we can rules or regulate people to follow or comply with this kind of thing, just because I think that they can, lessen any kind of like or air pollution or noise pollution here. And it's kind of an alternative activity that create a new lifestyle, right? Such as city life. If you're walking to the office, walking to the school, or biking to close distance here, it might not be a problem with lots of people who have to expose with the regular exercise too. And I think that it might be a key factor to drive people to help or cooperate to each other too. Importantly, the public transportation is also important things that we have to let everyone use it. Just because I think that the reason that we provide such a public transportation, just because we have to raise the concern about how to reduce noise pollution or air pollution here. So it would be great if everyone can follow this kind of suggestion here. That's it. แต่ก็ต้องทำยากอย่างที่อยู่ว่าแหละนะ That's it. Is that right? Moving to next question. On today's talk shows, guests and audience members often argue hotly with each other and want more than one occasion. Guests and audience members have been heard. Do today's talk show go too far? Explain the answer. Explain your answer. เฮ้ยอันนี้จริงอันนี้ realistic มากถูกไหมเคยดูGood Morning Britain ไหมทะเลาะกันทุกวันเลยใช่ไม่เคยดูครับก็ท็อกโชว์เป็นยังไงครับผมไม่เคยดูท็อกโชว์ส่วนใหญ่แล้วมันจะตีกันมันจะทะเลาะกันเหมือนโหนกระแสก็ได้โหนกระแสคือจับสองขั้วมาตีกันใช่ป่ะแต่ว่าของอเมริกาของฝรั่งเนี่ยมันจะโหนกระแสนี่มันจะเป็นแนวแบบin พวก emotional ของคนแล้วก็ดึง attention เฉยๆแต่ว่าของอย่างเช่นล่าสุดของที่พี่ดูในลักษณะของการพูดว่า immigration จากMiddle East ไหลไปอยู่ในโซนยุโรปและเขาไม่ยอมเขาก็เลยพูดว่าแบบเป็นเรื่องของidentity นะครับแล้วก็ในเรื่องของ Brexit ที่แบบว่ายังไม่ finalize หรือแม้แต่กลุ่มคนที่เป็นminority LGBTQ+ พวกนี้มันจะทะเลาะกันแบบเมามันมากใช่ลองเล่นดูเล่นก็ได้เคยดูเล่นปะไม่เคยครับ แต่เอาง่ายคือว่าทอล์กโชว์ส่วนใหญ่
เสียมให้คนตีกันจบแค่นั้นI don't know much about talk shows, but if I talk about the purposes of organizing these activities, like, yeah, there can be a debate, there can be a controversy between two people or three people, between oppositions. But if we talk about the main purposes, I would not infer any channels of talk shows, because I have never watched talk shows before. But if the talk shows in Thailand, what I can share to you is that I agree with the purposes of talk shows, even though they have a heated arguments, or even though like the audiences who watch on television, who stay at home and watch on television like us, might feel like this might affect their emotions, or we call it like it's a emotional damage. So yeah, we can say like that, but I think there's something more important, like for example, it can the topic they pick up, and then the topic that they are discussing in the talk shows can be more significant than just knowing whose mind is hurt or something like that. So like, for example, the topic might be about politics, or it might be about the educational development. So there is absolutely a disadvantage of talk shows, as we know, as far as we know, is that it's about emotional damage. But if we talk about its advantages or its benefits, we can experience and receive more perspectives, like, because as we know that in the talk shows that there should be more than two people. There should be like around two or more than two people, and there is absolutely a debate. So that means this indicates that there will be several point of view towards something they're talking about. Like if they are talking about how to develop the cognitive ability of students in our country, how to develop technologies, or how to develop the economy of our country, while they are having a controversy, while they have an argument, we can we can know about their thoughts or that notions towards about that thing. Like some people might say that technology plays an important role in education, because like computer or technology like iPad or iPhone, like it's delivers information so rapidly, and in online classes it is more convenient. Or some people might say, for further details, like they might say that this is beneficial for business purposes as well, or it might be beneficial for a marketing, like, or tutoring marketing, because like teachers who are unemployed but they have knowledge, they have a certification of teaching and educating people,
they might use this benefits from technology by teaching online, like by teaching online classes like that. But there should be, and I think that there can be another opinion that disagrees with this kind of thing. Like these people might say like technology influences teenagers to be addicted to play games, and it has a drawback because people like us, like teenagers or students who lack of consistency in learning and in studying, they might feel a discomfort when they study, and then they will choose and decide to play games instead for their recreation. And it's going to be it's going to go too overboard. Like it's going to go beyond the levels of addiction. Yeah, you know what I mean? Like, yeah. So this affects in several ways, in terms like in ways of physical, emotional, or spiritual, or their future life goals or something like that. Yeah. So in the results, the audiences like us, or the moderator, like, or the people who follow the talk shows, we can include these, or every point of view of every people, to analyze what is the best solution to solve the problem, like the remaining problem in the society. Yeah. Or if it were another example, might be about politics, or about, like, for example, it might be the election. So, like, as we know, in Thailand, there are two groups of people. What the first group of people is the group that cheers this government. It's a group of people. It's a group of Thai population that support this government, and another group of people don't support this government. So we have different point of view. We have different perspectives. So if we try to understand everyone's opinion and then choose them wisely, and then try to apply these things, analyze it into methods and approaches of solving the issues. Like, but I think 90% of people, or most of people in Thailand, like almost all the population in Thailand hates this groups of governments, and we have our own opinions, because like this government was not elected. Like, I mean, this group of government wasn't chosen by the population, because in the election, like probably 6 or 7 years ago, like he used his power and authorities of military to seize the power of the previous prime minister, and then he became the prime minister unexpectedly, and no one chose him to be in this position. So that's one of the things that we think that it is unacceptable. So so this is kind of idea, and this is a good idea as well, because we can use this example. We can use this events of, we can use this events, or this situation that has happened, or that has happened to, and then use them for a benefit in the future. If there is a new election, we
Now we know their movements. Now we know the government's movements, what's they are going to do, what's their policy is going to be used, and how to protest their policies, how to influence more and more people who are not interested in political crisis. So this might be more interesting. Yeah. Mm-hmm. Yep. All right. Talk shows. Guests and audiences members often argue with each other. Go too far from that. So, well, I think that it is true that lots of talk shows just showing something that is quite controversial or debate between the two, and some conflict that can be arising from the modern world. I can see that lots of things from the, Britain or Western countries, especially UK and USA, production of this kind of talk shows, just asking for the idea in the different perspectives here. And sometimes it may cause some, disagreement to what extent, how do you think could be possible or not, or things like that. And during time of playing this kind of video, I think they are interacting with lots of things that might cause any of disagreements. So sometimes we have to understand or realize that it is a talk show. It's not that the way that they fighting to each other, right? And to me, I think that the core content is that try to generalize or publicize what we need to know or what we need to understand in the real world of a lot of people can live or try to stay together. For example, one of my favorite shows, which is Good Morning Britain, right? And lots of things that they are discussing. It's all about controversial issues from many different perspectives from the renowned member or guest here. I can say that they are start talking with some issue which is really important in the modern day. For example, what do you think about war, right? What do you think about people with different perspective, different religion, or different thinking or interpretation with this kind of issue? So as I can see, I can say that lots of talk show when again such a popularity. Yeah, I can say popular from a show or even gaining some incomes from this kind of thing too. So to me, I think that they're having a great conversation, but the conversation might be a little bit utter. I mean, a little bit discouraging sometimes, and we have to see what is the real aspect of the key important thing that we are going to discuss here. And to me, I think that this is kind of true that today's talks go too far than what we expected at the first begin. And I think that it changed from time to time, but I think that it changed for better version, even it does reflect the way lots of things or a number of disagreements between people or among people here. But I would say that it is kind of like what we need to know and what we have to understand the reality in the real world. That's it. เหนื่อยไหม ก็หัวข้อมันยากเลยครับมันก็มันดีครับ Gimme. All right, moving to next question here.
Have you ever made a change that improved your lives of others? ไม่เกี่ยวกับตัวเองซะด้วย Write an essay that convinces readers to make a change for the better version of other people. It's not you, right? Maybe the loved one or family members, your friend, close friend, whatever. Okay. To talk about this topic, I will frankly say that, to be honest, I have never changed anyone's life, and I've never encouraged anyone to be successful in something, like because I have my own passion and I stick with it alone, and so I have no one to support. But actually, I can share my experiences of improving myself, and also the ways of changing my life. Actually, I'm not successful yet, but I will share some experiences. Like there might be few experiences that can be useful for like it might be useful for some people. So I started making a change for my life like 3 years ago, like when I was when I was in a foreign country. I had a purpose of for studying English, and I had a purpose of learning English, how to be fluent at speaking, how to be how to get better in understanding vocabularies, or how to be more familiar with speaking English, because there are going to be lots and lots of benefits that I'm gonna get. So it started when I realized, and when it started, it began when I looked at myself in the mirror, and then like I looked at my own appearance. Like I thought to myself that I wasn't attractive enough. I just wanted to create the inner attractiveness, also like my internal and external attractiveness, by improving my emotions, improving my mind, and in terms of developing my external outlooks. It can be improving my physique, changing my body shape, getting a bigger muscle, having more gains, muscle gains, or losing fat, something like that. So like we're getting abs, getting six pack, or getting bigger biceps. So that's gonna be, so that all of those things are the main factors that can make me more confident. And this links to other aspects in my life, because like so many people believe that when they want to go forward, when they try to keep going something, when they want to motivate themselves, they always go to ask or to consult someone to encourage, to give them some advice, or like they always watch the videos or the influencers or any celebrities or any successful people. They will always watch these people because they require a quote, a good word, just simple sentences, but it's but like simple sentences might motivate some people, but what I believe, and in my opinion, I think that motivation just gets you going. It just helps. Yeah, it partially helps you to get going on something, but it doesn't actually make you to do that kind of thing, or like it doesn't make you just stick with it forever. So it should. So my opinion, and I believe that I should create self-confidence and power, like
self-power and self-confidence are the most important factors that make someone to be sticking with their own passions, or to be passionate for something for a long time. And this is the main factor that contributes them to success, and this is the real motivation. Because this might not be easily understandable if I say something like this, because it is pretty logical, and it is a pretty it needs a deeper understanding, or some it's not all the people who understand this. But to simply give you some examples to make this easier to understand, I will compare something like, in comparison, I will compare between two people. Like the first, so just if we look in the reality, we can realize that most people, they want to be rich, they want to be more, they want to be handsome, or they want to improve their appearances or anything, or they want to have any items to create the self-confidence. Someone has a confidence because they have a Ferrari. Someone has a self-confidence because they wear a necklace, or someone might be confident because they wear a Rolex watch, like something like this. So these items are the external things, which are the thing that these people cannot lack of. But the definition of self-confidence that I understand, and the real meaning of it, that I actually think that this is like, the self-confidence should be created from empowering yourself. Like, you should empower yourself by starting by, you don't need to find something to create your confidence. I think the first thing that you should do is that you need to believe in yourself. You need to change the attitude and mindset towards something you do, because I think mindset is it's also the first thing, and it's the most important factor for contribution, like for success contribution, because mindset will change. Just change the mindset, your actions will be changed, because just start believing in yourself, because some people don't believe in themselves. They think that they suck, or they think that they are retarded. They think they are slacking off all the time, and they cannot do this, they cannot do that, and then they always follow the rules of the social expectations. So I think social expectations are unnecessary for us to use in life, And also another mindset that can change my life is that I never believe. First of all, I will clarify the word like social expectation first. What it means is that social expectation can be like, I will give you, for example, some examples. Like what I do is I train my muscles like a bodybuilder. Like, my goal is to get bigger. My goal is to be more attractive. My goal is to have a bigger muscle. But social expectations in the fitness was some people who are not involved in this kind of sports. They might have the opinion that, if you are a bodybuilder and if you have a big muscle, you should be good at boxing. You should be good at arm wrestling. It's unnecessary. I think
the most important thing is that it depends on each people's life goals. If you just want to be a bodybuilder, if you don't want to be good at boxing, just don't do it. Just don't train boxing because that's not what you want. Just follow your heart, follow your brains, follow your passion, follow your requirements that you need to hit. You need to hit the requirements, and every day you need to consistently take the actions that can lead you to the real success. Because following other people's opinions all the time doesn't help you to grow, because if you have it, because that's not called a determination, that's not called a commitment. A commitment or a determination is these two things are the factors that will determine the way, will create the visions, will create the visions for you to know what you want to be. Not like, and to simply say, like, no matter what, your life goal should be yours, not others. Yeah, that's it. All right ตามนั้น How have ever made a change that improved your life or the life of others? So we can focus on our life or even the life of others too, right? Well, I think that, so basically I'm going to focus on my life improvement or change it to be better, but it requires lots of things that we have to have a knowledge before we start doing that. For example, like I can see that to me, the aspect that I never achieved it is that how to build muscle or even how to get myself into the gym, right? Or spend time playing gym or doing this kind of thing. So this is very important, that is far beyond my expectation in the first weekend, just because how, hectic life it is or how busy you are. This is a kind of a key factor that you cannot even improve it. But it's kind of like just saying something, just because as you mentioned, it's all about like the reality of how determined you are, or even how inner way, or your mindset, or even your heart, your empowerment here is a key too to make something change. As you can see that I really appreciate with lots of things that happened to my life, and I think that it was a great one that I become to be an English teacher. As you can see, like lots of people can become to be an English teacher, but sometimes like to become a good teacher or even a great teacher, this is what my expectation should go. It is far beyond what the other expectation too, just because I got lots of things that I have to finish or even achieve it in time. I don't want to mention much about my career profession, just because it is or is really I am actually, and I don't think that it might be convince other people just because I've been doing it for so far. But I think that I'm really interested in people mindset, just because I think that this is a key that we have to improve our brain activity or even thinking, opinion, or change it to be better. Just because I think that lots of people may approach what they have expected from the early age until right now, and it requires a good mindset or even the thinking how to have a great making decisions. So it depends on the brain activity, brain stability, or even brain nourishment is a key here.
I can say like if I let student who become a good person in their life, meaning that they're gonna start with their good mindset here. So this is a very important thing, just because I can say like one of my students who have a zero ability in English, she or he cannot even pronounce the word correctly, cannot even speak English properly, cannot even remember, proper vocabulary, appropriate creating sentence here. But now she got to be a medical student at Mahidol University. So this is the reason that I changed, just because she has changed her mindset to be better here. And she tried so hard to improve her English to be better here. So this is the reason that I changed a part of her life to be better. So to me, the most important thing that I'm going to do is that I want to change my physical changes, just because I think that this is maybe the final opportunity that I have to do so. And I think the things that I cannot achieve right now is that do it today, just because I try to slot a time or set out a time with the readiness has come, right? But sometimes start today is a key to do so. So maybe I have to think and emphasize with this kind of thing and start doing my day from improving myself to be better now on. Yep. ก็ว่ากันไป press ตัวเองกันเข้าไปนะครับ Moving to next question here. 31st head singer and songwriter Bob Dylan once wrote, "A man is success if they gets up in the morning and gets to bed at night, and in between does what he wants to do." Do you agree with this definition of success? Why or why not? Use specific reasons and examples to support your answer or your position here. Yes, it is partial. It is a partial, like it is a part of contributing yourself to be successful. But this is just like this helps you just 10% or 20%, because this is not the main thing. This is not the main thing that we can use to improve our levels of life into success. Because actually, if you ask me, I agree with this or not? Yes, I agree, because this kind of lifestyle is for me, it's similar to Elon Musk, because he gets out in the morning, like it gets up so early and he sleeps only 6 hours, and he gets to bed so late because he works all the time. He sleeps 6 hours a day. He works for around like 17 around 16 average. The average hours that he used to work is around 16 to 18 hours, and he uses 1 hour to work. So this lifestyle, he works so hard, he is so industrious, and he is so diligent. He devotes everything. He devotes energy, his time of sleep into work. Because he just keeps working. But as I said earlier, this is not the main thing that we should take into consideration if we want to be successful. Because the main thing is about the actions we take. What I mean is about the process we are taking, the process that we are doing, right? Like, for example, like if you are investing in business, you need to the first thing that you need to have is about knowledge. You need to be knowledgeable. You need to be specializing in something you're doing. You need to be you need to have a knowledge enough to invest in business. Even though you have a strong mentality
even though you have a strong mindset towards investing business, even though you are the man who is endeavoring to, and who, or even though you are a man who sacrifices all the time to struggle and to struggle in breaking every obstacle in your life, and you never give up, even though you have this kind of mindset. But if you don't have knowledge in doing that kind of thing, so you're gonna keep failing and failing and failing, and no matter how many times you get up, you will fail again and again, and you will fail in the same like in the same thing, you know. Just so what I mean is like you don't not only work hard, but there is another word that you need to instill in your mind and your brain, that you need to work smart as well. Because if we keep working hard, but if you keep working something the same and the same and the same all the time, you would not see the results. The results are not going to be better, and nothing is going to be changing. Like Albert Einstein, he once said that in the psychological way, we can say that the most craziest people are the people who want to get a better result, but they still do something the same. Like, for example, if we train muscles, like me, when I go to the gym, and then, like, you know, I regularly go to the gym, and then when I train my muscles, for example, if I want to get a bigger muscle, I need to understand about a progressive overload. So that means that I need to improve the weights. I need to lift in every month and every weeks, because if I, for example, like in the first month, if I lift around 10 kilos, I feel like I struggle with lifting it. And if I feel like the muscle fatigue, I reach the muscle fatigue so fast. So that's it. So that's the new challenge of my muscle. So that's the new tension on my muscle. And if I keep training like this and consistently until one day I feel like, oh, it is comfortable, it is easier, I need to change the weight from 10 kilos to 20 to 12 kilos in order to put new challenge in my muscles, in order to put more obstacles to break. You know, that's how we break a plateau. That's how we improve. That's how we develop. Because this is the main thing that I want to say. Yeah, and this is my position. That's it อันนี้น่าสนใจเนี่ยแป๊บหนึ่งนะครับ so a man is a success if he gets up in the morning and gets to bed at night, and in between does he wants to do. Can I say I do agree with this statement? Okay, so well, I think that I strongly agree with this statement, just because to me, I am the one who really worked hard and sacrifices what I really expected from time to time. I cannot compare with other people, but I can compare with myself that I feel like I strenuous or even overwhelmed or get exaggerated with this kind of like working hard or even sacrifices myself to do what the things that I'm really expected, but it doesn't went well at all. To me, in order to make sure that one can success, I think enough sleeping, enough thinking, enough time with remedy yourself with enjoyable moment is a key too. Even you are really sacrifices towards the thing that you are expected to do. As I can see, lots of people may contribute their success to the organization just because they work hard. But in reality, I think a healthy person, healthy mindset, or even healthy physical, mental, whatever here is a key to drive one's success in the later on. And I do agree that
balancing the way that we have to do in a daily routine is a key, especially when it comes to enough sleeping here. And I think that active lifestyle would be a key to what success may come, right? And I think that what we are going to see from our own is that our own mindset or inner expectation or even feeling that is coming from inside of one personality. I can say like everyone has their own achievement with what they expected. And I can see that lots of expectation require lots of things that we need to be an active person. Even you are a sacrifice person, or even you consider yourself as you're hardworking here. But I do believe that a proper or even balancing yourself lifestyle, your soul, your expectation, your daily routine is a key to drive yourself success later on. Just because we live in a different society, different expectation, or even different personality, some people may achieve on their own just because they satisfy what they have been doing so far. But some people really expect on what they get high. For some reason. So meaning that the expectation quite vary here. So to me, balancing or make yourself equal is a key to drive someone's success here. That's it. ครับผม I agree นะนอนให้พอแล้วคุณก็จะสำเร็จนะ Moving to next question here. Carpooling, recycling, and planting trees are all activities that are good for the environment. Write an essay, convince readers to actively participate in one of these activities. อันนี้น่าสนใจ ลืมเปิดไมค์ครับเรื่องพวกนี้ไม่ค่อยกินเท่าไหร่เรียกว่าคาร์ฟูลิ่งปลูกต้นไม้แหละครับปลูกต้นไม้ก็ได้ recycling ก็ดีนะ exercise นี่ economize planting ก็จะเป็น save the world save yourself อะไรอย่างเงี้ยพูดได้หมดครับหลาย aspect เดี๋ยวลองพูด3 aspect แบบ firstly carpooling secondly recycling or even thirdly lastly here planting okay คาร์ฟูลิ่งนี่คืออะไรนะ carpool ก็คือนั่งรถด้วยกันใช่ไหมใช่ปะแบบไปทำงานด้วยกันต้องนึกประโยชน์ของrecycling นะครับนี่ครับเดี๋ยวต้องไปกินนมอีกนะครับจะถามอยู่ว่าเวย์เนี่ยมันกินแล้วดีขึ้นปะเวย์ที่เป็นนมนะมันจะมีแล้วแต่คนนะบางคนที่เขาแพ้แลคโตสแล้วเวย์บางตัวมันมีแลคโตสเนี่ยไม่หมายถึงว่าเวย์สมมติว่าเวย์เวย์ที่ขายตามเซเว่นอยู่ที่แบบขวดละ49 บาทเวิร์กไหมตัวนั้นกินได้ครับแต่ว่าผมว่าคือเวย์มันไม่ได้แบบเป็นตัวที่ทำแบบไม่ได้มีสารหรือว่าอะไรที่มันทำให้กล้ามมันโตเร็วขึ้นครับไม่ใช่ครับมันแค่มันก็คือโปรตีนมันเป็นโปรตีนที่มาจากนมนะครับแต่ว่าคือเขาทำมาเพื่อมันสะดวกนะครับสมมติบางคนไม่มีเวลากินข้าวเงี้ยครับแบบกินไม่ถึงโปรตีนไม่ถึงก็กินเวย์ไปเลยดีกว่าI see okay got itกินข้าวกินปลา กินปลาด้วยน่าจะได้ฉลาดกินข้าวให้มีแรงกินปลาจะได้ฉลาดเกี่ยวไหมเดี๋ยวมาสักครู่ได้ Oh my gosh กินอะไรดีวะเนี่ย
ครับกลับมาแล้วครับ alright good carpooling was like if we talk about these three aspects, I don't know how to relate these three aspects together because I don't know much about the relation or the relationship between carpooling, recycling, and planting trees. But I can tell you and share you some information that is about the benefits of carpooling, recycling, and planting trees. Like firstly, if we firstly start with the carpooling, it's about using cars together. Like I think the main thing is that the main benefit that we will gain in our society is that it reduces the noise pollution and air pollution. Even though we cannot refuse to use vehicles or use these technologies because as the world has revolutionized, like in comparison between the in the previous era and today, it's quite different because in the previous era, the transportation modes was limited by technology in terms of technology because like around 100 to 200 years ago, like we humans relied on carriage. Like it's a carriage. They relied on animals such as horses, so we call it carriage. Like when and then only horses were the vehicles for us in the previous era. But in the current time, the technology has changed. It has been enhanced. The ways of transportation modes has been enhanced into using cars, using buses, using electric cars like this. But there's some drawbacks about using these cars, using these technologies that like as we see, it's a air pollution, especially 2 or 3 years ago we encountered the issues of PM 2.5. So that was the air pollution caused by the release of hazardous gases from these vehicles. So carpooling is if we reduces I would say if we restrict the number of cars on the road, if we can do that and if that is possible, so the air pollution problem can be elevated by this solution. Another thing is about recycling. Many people say that this is not useful and this is the DIY. Like recycling is it's the method of creating new things, and like it's the activity for children to do. Like it might support their brain or something like that. But there are more benefits that it is very unexpected. Right. Recycling can reduce the amount of trash or I think this can be the benefit as well. Like it can reduce the contaminants or the toxic trash that ประเด็นครับ เสียงหมามันเห่าใช่ไหมDon't worry be happy แป๊บนึงครับได้ครับ
Yeah. Okay, Like, good. Yeah. อันนี้ครับอันนี้ครับ Okay,ครับ like water pollution. Yeah, water pollution can be example when the government has a policy to solve the problem of water pollution, or like too much trash, like we say something like this. We can see in the roads that there are the bins that are categorized into 3 types of bins, which are related to recycling activity. Like that, I can remember only the bin, the red bin. That indicates that means the red bin means that that it is a bin for toxic trash, some trash that has a toxic contaminants, such as alcohol. Yeah, it probably alcohol, cigarettes, or anything that is toxic, anything that is dangerous, anything in a trash that is dangerous in it, and it is harmful for life, for health, or for something like that. So once the bin is full, these trash in the trash in the red bin will be separated into several places, and it will be imaginably created into things into anything that they want. Like, for example, a piece of paper that we don't use it anymore. Like, it can be a piece of paper in the book. It can be a piece of paper that we write down on it, and then we don't use it anymore. We cannot leave it, or we cannot just only leave it, because this degenerates the environment, because in the scientific terms, the experts warn that it cannot be easily decomposed. Like, it's the process of decomposition of trash decomposition takes around a million years. So that's too long. So that doesn't, and that's also destroy the environment. I don't know how, because I don't know much about science. I just heard about this kind of thing from my science subject, from my science teacher. But yeah, I see. Good. All right. And additionally, if you talk about planting trees, why we should plant trees, I don't know if this is related or not, but I think this actually helps to decrease the rate of occurrence of floods, because trees have roots. Right? To simply say, trees have roots, so the roots can absorb more and more water for the nutrition for the trees, for itself to grow, because water is the main nutrition for the trees. So that means, like, if there is a flood,
and we keep planting trees can absorb the water that overflow that floods around the areas and that kill tons of people. These trees can absorb water for its nutrition. So that might be very simple to say, but and I don't know this is the truth or not, but this is what I know as far so far. That's it, right? ไม่รู้จะพูดอะไรละ All right, so well, I think that carpooling, recycling or planting trees are all activity that are useful for this kind of like people can do together. So first of all, I can say like carpooling is kind of like the way that we can economize, payments for public transportation or transportation that we have to do the same way. But but I don't think that it is practical enough, just because I don't think that if you have your personal car, so you can invite lots of people to to go with the same car, right? Just because when it comes to talk about personal or private car, it is just only for you who can do this. So meaning that sharing car or share car would not be appropriate for carpooling here. But it is possible that we can invite lots of people to go for using some public transportation instead, just because I think that it is proper and it is possible for them to economize their payment, or even like the less their payment for this kind of transportation here. Another thing is that recycling. I think that it is very active lifestyle that we have to encourage lots of people to do that. It's not just only recycling or this kind of thing. Recycling meaning that doing something for a better person, for better things, right? Or even using what we use it already and try to make it useful for daily. For example, like if you have lots of dry garbage, so you can use it for any kinds of thing, or even like if you have clothing, right? So you can reuse it again and again. So this is a key to make our environment to be better. And the last one would be planting here. I think it is kind of very interesting that I'm going to raise this kind of planting, just because to me, I've never been planting with lots of people here, but I love the green area. I love, gardening or even planting here, just because I think that it's kind of fresh thing that we all perceive or refresh ourselves from time to time. To me, I think planting is a kind of like rehabilitation to those people who got depressed, and they can have a new thing that add into their daily routine here. And I think planting is a key that we can save our world, just because you can see like if there is a plant, there is a tree, and I think that there is a fresh air in that kind of area. So to me, I think planting is a very challenging and difficult task for lots of people to do so, just because lots of people may ignore this kind of importance of planting. But if we can encourage lots of people to do that, I would say that is a key to save our environment to be better. Yep. นะครับสรุปก็คือไอกินไอ้นั้นได้ใช่ไหมนมเวย์นมเชค แต่ว่ามันต้องเลือกดีเพราะว่าบางตัวครับมันน้ำตาลมันแบบโคตรสูงครับคือแบบสูงแบบสูงมากครับแต่บางตัวก็คือน้ำตาลก็ต่ำบางตัวเช่นไอ้นมมันจะมีนมตัวหนึ่งครับเป็นของนมช็อกโกแลตครับซึ่งเป็นนมโปรตีน28 กรัมของดัชมิลครับอันนั้นน้ำตาล23 กรัมน้ำตาลสูงมากก็เลือกก็ประมาณอาจจะเป็นไอ้ตัวที่น้ำตาล5 กรัมน้ำตาล10 กรัมอันนั้นยังพอได้ครับแต่ถ้าดีที่สุดเอา0นะครับแต่ว่า
ถ้าน้ำตาล0 กรัมมันมีแค่ตัวเดียวก็คือเป็นนมของโทฟูซานนะเป็นนมช็อกโกแลตของโทฟูซานนะครับอันนั้นไม่มีน้ำตาลเลยครับเนาะก็คือต้องเลือกมันมีเซเว่นป่ะนมที่ you mention เนี่ยมีครับสิว่าแต่แบบแต่ชอบหมดเร็วมากครับไอ้นมโทฟูซานครับจริงป่ะเพราะคนใช้เยอะอย่างเงี้ยเหรอประมาณนะครับว่าคนมันกินเยอะครับเพราะว่าหนึ่งเลยคือโปรตีนมันสูงแบบมันสูงเท่าเวย์โปรตีนจริงๆครับที่คนเล่นกล้ามาซื้อมากินนะครับแล้วก็2เลยคือมันมันไม่ได้ใกล้เคียงครับมันสูงเท่ากันเลยครับก็คือเวย์ปกติก็คือจะโปรตีนประมาณ30 กรัมประมาณนะถ้าหรือไม่ก็34 28 25มาครับแต่ว่านมทูฟาซานตัวนี้โปรตีนมันตั้ง28 กรัมเลยครับแล้วก็คือสูงที่สุดดีที่สุดคือนมเวย์แต่ละตัวมันโปรตีนมันใกล้เคียงครับแบบไอ้บางตัว27บ้างบางตัว28อะไรเงี้ยครับคือมันห่างกันแค่1ไม่ตอนแรกไอคิดว่ามันเป็นแบบ commercial product แต่ความจริงก็คือสูตรที่เขาโชว์ตามฉลากหรือว่าแบบไอ้นั้นก็คือตามนั้นเลยใช่ไหมฮะใช่ครับหมายถึงว่าตอนแรกไอก็คิดว่าเขาก็ต้องเขียนให้มันดูแบบ attractive เนื่องจากว่ามันต้องขายของให้ออกใช่ไหมแต่ไม่ใช่ใช่ไหมคือเป็น realistic จริงๆถูกป่ะใช่ครับอันนั้นคือเบสิกครับเพราะว่ามันเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าสมมติว่าเขาเขียนผิดคือถ้าคือตามครับตาม nutrition ตามนูแปดถ้าคือถ้าเขียนยังไงมันก็ต้องมีอย่างนั้นจริงๆครับเพราะว่าคือสินค้าพวกนี้ที่มันมี nutrition ที่มันสามารถมาขายปลีกมาขายในรีเทลซอลพวกนี้ได้มันต้องผ่านการแบบพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์หรือว่าต้องผ่านพวกอยพวกนี้ก่อนเพราะว่าถ้ามันไม่สามารถผ่านอยได้มันไม่มีทางมาขายในพวกเซเว่นอะไรพวกนี้ได้หรอกครับแล้วก็หรือว่าถ้าสมมุติว่ามันเขียนว่ามีโปรตีน28 กรัมแล้วสมมติมันมีแค่10 กรัมอันนี้คือผิดกฎหมายครับโดนจับแน่นอนครับคนขายครับแบบโกงแค่กรัมเดียวก็ไม่ได้ครับก็คือ28คือมันต้องเป๊ะๆครับคือ28ก็ต้อง28ไม่งั้นจะโดนแบบ exact แน่นอน exact เลยใช่ไหมครับใช่ แต่ว่าคือตัวเซเว่นที่ you mention ก็คือมีทุกเวอร์ชันถูกไหมครับก็คือเขาก็จะแบบมี provide ให้เราหาอยู่แล้วใช่ไหมไอจะได้แบบว่าไปหากินทุกวันถ้ากินทุกวันเนี่ยมันก็คือทำให้โปรตีนในร่างกายเรา enough ไหม sufficient ไหมหรือว่ายังต้องกินจากlet's say ว่าไอไม่ค่อยชัวร์ว่าจะได้กินโปรตีนครบหรือเปล่าไอก็เลยคิดว่าลองเปลี่ยนไปเป็นกินนมกับเวย์ตรงนี้เนี่ยทุกวันเลยเนี่ยเป็นแบบ fixed pattern เลยเนี่ยมันขึ้นไหมหมายถึงว่ามัน nutrition มัน boost ขึ้นไหมต้องเราต้องไปดูตรงเราต้องไปดูแคลอรี่รวมอะครับว่าเราต้องกินเท่าไหร่สมมุติว่าเราต้องกินประมาณ120 กรัมเงี้ยครับคือเราจะกินอะไรก็ได้ครับแต่ว่าขอให้มันครบ120แต่ว่าประเด็นอย่างนี้ครับก็คือถ้าโปรตีนจากพวกอาหารเสริมจากพวกเวย์จากพวกนมพวกนี้แนะนำให้กินประมาณแค่30%สูงสุดแค่30%พอส่วนอีก70%ให้กินจากอาหารจากธรรมชาติดีกว่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วอาหารจากธรรมชาติก็ดีที่สุดครับเพราะว่าบางทีไอ้นมเวย์พวกนี้ครับหรือว่าเขาอาจจะบอกมีโปรตีน28 กรัมมันก็อาจ28เป๊ะๆครับแต่ว่าเราถ้าเรามองลึกกว่านั้นท่านมองวิทยาศาสตร์ลึกๆอย่างนั้นคือเราจะไม่มองว่ามันมีโปรตีนเท่าไหร่เนี่ยแต่ว่าเราจะมองถึงการดูดซึมด้วยเพราะว่าบางทีมันก็ดูดซึมไม่หมดเนี่ยครับหมายถึงว่าแบบด้วยความที่มันเป็น process นะหมายถึงว่ามันเป็นแบบ synthesize นิดหนึ่งถูกป่ะดังนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดูดซึมได้ทั้งหมดขนาดนั้นใช่ป่ะเกี่ยวไหมถ้าดีที่สุดต้องกินอาหารจากธรรมชาติครับเช่นเนื้อไก่เนื้อหมูเนื้อวัวพวกนี้ไออาหารพวกนี้มันพอเคี้ยวแล้วมันผ่านพวกลำไส้พวกนี้มันสามารถดูดซึมได้แบบได้แทบจะเต็มที่เลยแล้วมันได้งั้นก็ต้องพึ่งโลตัสไม่ต้องพึ่งละเซเว่นไปโลตัสเลยมันได้พวกกรดอะมิโนครบนะครับแบบ28 ชนิดนะครับสมมติว่าเราถ้าแนะนำก็คืออาจจะเป็นกินโปรตีนอย่างหลากหลายครับเช่นกินจากไก่เนื้อจากวัวจากอะไรพวกนี้บ้างคือกินแบบโปรตีนจากหลากหลายครับเพราะว่าสิ่งที่เราต้องการอย่างเดียวไม่ใช่แค่โปรตีนด้วยแต่ว่าเราต้องการกรดอะมิโนให้ครบมันจะมี BCAA
มี EAA พวกเนี้ยพวก essential อันนี้ค่อนข้างสำคัญซึ่งแสดงว่า nutrition สำคัญสุดเนาะกินของสดสำคัญสุดใช่ก็แต่ว่าไอ้พวกเวย์พวกนี้ครับถามว่ากินทุกวันได้ไหมได้ครับแต่ว่าก็อาจจะกินแค่ขวดเดียวเว พอ แค่สกู๊ปเดียวขวดเดียวมาครับกินแค่เสริมไม่เฉยครับผมกินแค่มันแบบเป็นแบบเป็นเชคเป็น daily routine เนาะไม่ต้องไปกินแบบ force everything ขนาดนั้นโอเค got พอได้ความรู้งั้นขออนุญาตปิดคลาสก่อนแล้วกันนะฮะไม่ไออยากถามเพราะว่าต้องการพรูฟโอเคงั้นค้างไปที่ข้อ32แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ฝากเขียนถ้ามีเวลานะอยู่เขียนมาก็ได้เดี๋ยวไอคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราทำ listening แล้วก็ตัดที่ speaking ด้วยเหมือนกันโอเค thank you so much for today class and see you tomorrow bye bye ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ